Yorsaev-euq daefzir-anr bae Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor-awr nae guiqlanq bifnya ni gharduq, aqyawf paerkhanq smq kanr ya laejae-euq mae arlawr. Mirkhanq doeni jawr maernmr-or, aqdui tiqpyaq zaq maernmr ma. Tiqghaq tiqghaq aqjox-aer yajawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bif baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq-eu sanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer haw paerya mawr joe mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr ghaq caw bifnaeq laf deuq-anr maqaer, narhaq-awr nae-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr tiqpawf jeq jav nae-aer cawba naeqlaf-euq, bifnaeq laf-eu, damq naeqlaf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jir coer-euq nuisar of-eu guiqlanq, Aqda Miqyaer jawrgar nae nawmaf yawqghaq navluf zaluf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan iqnyir deuq naeq-aer aryaq nymr nymr laer aryamq za-euq baqdanae, Yorsaev-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr, Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor-awr guiqlanq bifnya ni gharduq, aqyawf paerkhanq smq kanr yalaeq-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf mawf mya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, arhu Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-anr hawhaw-aer, aqyawfmaf-euq daefzir-anr hawhaw-aer, aqyawfmaf-euq daefzir yawdaef daef gar dzawgeuf dzawgeuf-aer, aqduimaf khawf yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae arlawr. Aqmeq. Aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae ciqhuiq ciqgor nyani gharduq, aqyawf paerkhanq smq kanr yalaeq-euq mae arlawr. Paerkhanq yawbae kanr nar, aqpaq jeq nga laer ngeur nar, aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq aqyawf yalaejae yaf-euq mae arlawr. Aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq tiqghaq-ir maqdur lerni, aqyawf aqda Yorsaev-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq kanr, aqyawf aqda-euq yar ngae, aqyawf aqda-euq daeyar-anr yalaejae yaf-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, gaq-euq nyir deuq siqnya taef-a. Aqyawf maernmr deuq aqyawf-anr muir baqdanae, aqyawf-anr mae paerkhanq nyaeflaev-awr, aqyawf-anr lawduq nyaef-awr nae-aer aqcawq-anr anqdzaq mae laer iqnyir deuq siqnya mae arlawr. Paerkhanq yawbae kanr aqyawf aqda nae gufnaeq-euq kanr yalaeq-euq mae arlawr. Nyiq kanr tiq kanr nar, aqjeq nga laer ngeur nar, aqyawf ardov deuq nae anqdzaq ngaejawr, Irjirtuv mirkhanq-anr mae anq-anr ghae nae Pawrtirpaq-euq paeqnae zeur-euq mae arlawr. Pawrtirpaq paeqnae zeur-euq mirnae, Pawrtirpaq paeqkanr zaqkhav yageuf-euq mae arlawr. Aqyawf zaqkhav geuf-eu mirnae, zaqkhav-euq maeqtsoeq yadm mae arlawr. Paerkhanq nyiq kanr tiq kanr aqyawf zaqkhav-euq maeqtsoeq yalaeq-euq mae arlawr. Aqyawf zaqkhav-euq maeqtsoeq yalaeq-euq aqjeq mirnae yalaeq-euq aqyuif nyir deuq siqnya taef-a. Aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq laer aer nga arlawr. Pawrtirpaq-euq miqzaq aqyawf-anr geufmawf-eu baqdanae, aqyawf naeq-aer yufma laer cawq khawf maqyuf baqdanae, aqyawf-anr dawqlar khawf aqyawf maqtawv lerni paerkhanq baelaev nae caev-euq mae. Teu baqdanae aqyawf tawq-awr ya ur mae. Paerkhanq smq kanr tiq kanr nar aqjeq-aq, aqyawf tawq-anr ur nar tawq-euq maeqtsoeq yadm mae. Tawq-euq maeqtsoeq pyeuf-eu tawq-euq paerkhanq parya laev-euq mae arsaq ngae. Aqjox ya laev laf. Sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi aqgaq dzaruir ciqnaeq-eu ghaq hawr-eu, kaqmur ciqnaeq-eu ghaq, Yorsaev tawq-anr urluf ngae nyiq ghaq lof tawq-awr bae urle mae. Aqyawfnyaf-euq garkawv-anr tafler-awr, aqyawfnyaf nae yufma ma-euq dawqtsuif yawmuiq paq-aer puirnaeq-euq baqdanae, arsaq saqler ngae aqyawf tawq-euq paerkhanq tawq-anr laejae yaf-awr nae, yawhuiq yawmanr keuvler-euq mae. Heu-aq yawnymr nymr laer dzaq ma arlawr. Aqyawf tawq-anr yabuq-ir ni aryamq tiqkaq tiqlawr gar-euq mae marmar aernar arlawr. Aerkhawf aryamq tsaqlar ngae-aer, Sanqpaq Paqlawr yufma tiq hmq par mar-euq mae. Aqjeq ma laq, mawrner shifmawr yawdzae, mawrner shifmawr yawcur, yufma ma-euq mae arlawr. Caerkhawf caer nmr shif nmr, caer duir caer mar, caer nmr shif nmr garkawv aqyawf yufmav mav-euq mae. Sanqpaq Paqlawr nae yufmav mav-euq heu, Irjirtuv mirkhanq jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer dov nya. Tsawrganr deuq maqaer dov nya, aqyawf-euq pawlawr pae deuq maqaer dov nya, aqyawf-euq pirma deuq maqaer dov nya. Aerkhawf, tawq-anr urluf-eu Yorsaev aerdov nya-euq baqdanae, aqyawf tawq-euq paerkhanq yalaeq-euq mae. Tawq-euq paerkhanq lae, par laejae yaf-awr, smq kanr tiq kanr pyeuf-eu tawq-euq paerkhanq aqyawf laejae yaf ngaejawr-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr huiqdui gor duidui-eu sanqpaq taf-aer teq-eu naqba nyiq sanqpaq keuvler-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni yalaev-eu paerkhanq smq kanr nya mae. Tiq nyiq smr nar aqduimaf yawqha pyaevcae-awr nae laejae kar-euq, marmarni paerkhanq laev gar aer maqngeur-a. Aqjeq nga, ngar bi ma, ngar nya ma, ngar yasiq tsawrganr anr ma, ngar sanqbof jawrgor nae ngar bawr-aer ya le, ngar khanqsaer jav ma, ngar pyurshuir jav ma laer janrghae-eu nuima, nuima huiq nuima manr-eu nuima, aqcawq khoertav khavdzaq mawf-eu nuima, aqcawq-anr ghaqler mawf-eu nuima, aqcawq taf-aer dzaeq mawf-eu nuima, heudeuq ya laejae mae nyir deuq. Heudeuq laejae gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae de nyir deuq. Aqmeq. Heudeuq laejae nya-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Heudeuq laejae nya-eu ngeur nar, aqdui-euq daefzir-anr jir artiv tiqtiv-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr ciqhuiq ciqgor guiqlanq deuq za taef-a. Aqmeq. Toma-iq, Yorsaev-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr ciqhuiq ciqgor nyani gharduq, Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor-awr guiqlanq bif nyani gharduq, paerkhanq smq kanr yalaev-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of jeq myanluf javluf. Aqmeq.